Mae tro dyma reglerdod a gofa Aberlleiniog. Oce, mwn yn dweud gwreiddiau o'r unfad ganrif a ddeg. Rydych yn edrych a weddillion Castell a mwnt a beili. Cei adeiladwyd o oedd ati 1088 gan y rymoedd normanaidd goresgynnol dan reolaidd un o arglwyddiau gorerau. Cyw o gair a chadlwyd o filwyr Robert o Rydolan. A mwnt i'r dwmpaeth artisfisial siap groman byddai gair bren wedi sefyll yn reiddiol a ben y mwnt. Rydych yn sefyll ar hwn a oedd yn feili neu'n fiad i'r castell neu feili yn ymestyn y siap fedog y tu ôl i chi i'r chwydd ac i'r de. Fe wnaeth twrs o Gwynedd, Gruffydd ac Cynan, Dysodlu'r Normanaid o Castell Aberlleiniog tua 1094 a mwrdy Aberlleiniog. Mae biograffiad a Gruffydd a ysgrifennwyd gan awdur yn hysbys yn disgrifio sut y gynnaeth ef gyda chymorth 1120 o dynion a 14 o fechgyn roi castell dan warchau ei losgi. Waw! Dyw, da. Reit, fe dwi'n mynd? Wel, castell gweithio ydy castell coedwig, ond o rwan ydy castell cerig. A fe dwi'n mynd o rwan ydy gyrindo rwan i fan y cysa. Reit, hwn ydy gyrindio ar y dyrad, ar y môr y deulu, sydd eitha normannau iawn. Mae'n manwag yn dod o gogle ffrain gael rôl Normandy. Fod yn wedi adeilad y castell hwn. Ond dod yn oedd yna 1120 o dynion a 14 ohonyn nhw wedi llosgi castell. A dyna da hwn yn dweud bod oedd un o ddalen o gaf fod yn un o hogiau sydd wedi llosgi'r castell hwnnw. A dyna ni. Dyma sut mae'r y castell hwnnw wedi goroesi a dyn nhw wedi dod i mewn Cynan mewn hyn. Waw! Dwi erioed wedi bod ar y castell hwnnw blaen. A dyma'r un peth oedd dydw rhan y fi, dyma'n gallu cymryd fi o flaen si. Fe, rwy'n ta. Fe dwi'n mynd. Hwna. Hefyd hwnna. Thank you.